okuyamba guba mu baba ni mama basenga bakoja baganda bange nibani naze ngakwe tuligaita n'abemikwano mwena banaidini abakungaine nga n'olwaleero ndese omulenzi wange ono kulwa Fatuma Nakisendo nga aide wano mwena naimwe abataka okubanga mubona mbutongole era mutegeere nti ono n'omuntu wa Fatuma Nakisendo obwala ebintu bino oli mukulanga kulwa Fatuma Nakisendo yesebo ntimba yakubuuza nti ebwe mbadukira mayidukira ngaeyakugabe waisanga ino olikola biki ole awo bakukubira engalo tongera obwala I'm
Katugeza sembu yagalamu onera kalaka wenisuliyamu wenisoma ebufikina obulume bwaki n'obuntu obutono bwekose mubalumaki tono atosiwayi musimba emitima ne mutaga ekima bino byebiruma abayayi abona abaana I'm the God, I'm the king of the mic. Ono mwana ngaya garwanyo nebiruma bayaye kumulisa baby wo kutitimba aya tupenga la bala chibalu anyway ulilo chaurela ngamuno utalia abala kwemere yuma ya bale ngamuna ngitale torombe wajange kuwa sewenye mama kukunda sinza kukuleka mutwinao ebisa ebisija kwatula ebanga nakagalira katulizinya baka yeso Allah muweseza muko mulala choka gwali galanda nayo yakazala abalonge emirundi yesatu amuko yali jawe yiye alhamdulillah aye munabona Kutambula, mwena musigale munayi. Muli wawa basemyeko zawo. Olukubona abasemyeyo Yesebo ayo omusilamu owokubiri naibijana wayo ali bibiye omusilamu webera meka tuse oya ali bibiye beba hijja ebibiya Thank you for supporting Wonders Just. May the good Lord bless you abundantly. Subscribe, share, and hit that bell for more truth videos.